Tungna so tadi konoku Hona palua ona Sian sasude dosaku Dohot sian umi Na totong abiaraku Ala pardosa oki. Martangi yang mahita. Mauliati puji-pujian upasaha Tuhan dengan nibasam diliako Tuhami hipas. Naik pakulingamu hami marhiti hatam. Para di roha dohot pikiran nami. Asa huatu si hami. Jala margugu kami patupahon di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani debata turpuk dihita sadarion. Imana tersurat di 2 Timotius sada ayat 12. Alani ido ubayan namar sitau nunau. Alaidang may laudisih. Ay hutada du ibana nahuha porsiai. Jalapos dorohaku, margogo ibana mangaramoti na pinalumehon na itu au. Ro di ari suguti. Itulah sebabnya aku menderita semuanya ini. Tetapi aku tidak malu. Karena aku tahu kepada siapa aku percaya. Dan aku yakin bahwa dia berkuasa memeliharakan apa yang telah dipercayakannya kepadaku. Hingga pada hari Tuhan. Olat nido sahatna. Hama kadongan saha porsiaw di bagasan kuarni Tuhata Yesus Kristus. Tuhan Yesus dak kiamat dok tua kasisiana. Dohot tua kasihut tonibana. Holanekel hasonangan las niroha jalo onna. Molodunggo porsea di Tuhan Yesus. Alai maceta kasdo diajari. Maceta kasdo ditugu-tugu. Naiko bulusonna ragamnya kana masak. Naikon adupanna si taon. Kalenak pe dia 2 tahunon. Di situ tarida huaso ni debata. Laho mangurupi, laho madongani. Asaboy monang. Di Matius 10 ayat 24. Dongi didok Yesus matua kasisian. Nasana giot mangihut tonau di suadahon madirina. Di porsan masilang na tuibana. Di huton mau. Mangihuton Kristus. Totua dongdo. Resiko. Adonggo. Naikon siadupan. Dakolan las niroha. Dakolan na tabu. Alay mangihuton Kristus. Paradion. Diri. Menghadapi ragam ni akan amaul. Kalau di sido neng lam tarida pos niroha. Neng lam tarida padonganion ni debata. Di pardalanan ni nguluna. Motivasi mengalih semangat do. Na pinasahat ni Apostol Paulus. Jamita na hujahanakin tu si Timoteus. Totu si Timoteus sahalak na poso. Alay naikon martanggung jawab. Naikon mangula. Naikon makubasi. Ulaon lomoni roha ni debata.
di parade, di bohali, si Timoteus. Molo pe marsitaunon, molo pe mangadupi na maol, ala ni barita nauli, ala ni hata ni dia bata, ala ni hasitongan, dang dihailahon. Basa dang dihailahon. Kay porsia do ibana, posdo rohana, debata madongani, debata mangaramoti, debata manugu-nugu, debata mangalehong gogo, ido pos ni rohana. Dak parsatokinan, alay sahat ro di haroro ni Kristus, tugu-tuguon na, ajaran na posonai, mangaraduti, dohot mangulahon, lomoni roha ni debata. Sama kadungan sahapor siaon. Tuturak sarupa be konteks naniadopan ni si Timoteus tunatadupin waing naksarupa be. Molo di partikian waing danga pala maol behita mamaritahon barita nauli. Natape saya donggo na somadjalo. Natape saya donggo na makasuguhon. Alay nakpesongoni, nagabi sudat makataho kata ni debata. Nakpesongoni, nagabi sudat tumangihon hata ni debata. Hata ni debata, ido mangalihon gugu, mangalihon bisuk, mangalihon hapistaran, lahumaddalan ya kasidalanan. Lahu mangula akasiulaon. Hata ni debata buhal. Moloro mergati sorin arsak doho las ni roka. Bisido ditugu-tugu. Asaw ng lilo. Asaw ng madili. Jadi setia. Toktong mangulahon lomoni roha ni debata. Toktong makatahon hata ni debata. Nakpe maragam akanamasa. Nakpe gudang hamaolon di pardalanan ni ngului. Ay debatado na madongani. Debatado na mangalehon gogo. Amen martangyang mahita. Maulate Tuhan dihatam na sahat tu kami. Ajari kami toktong makanguluhon. Asa toktok kami setia. Toktok kami mangulu di lomo ni roham. Nak pemargati sorin na masa. Arsak dohot las ni roha. Tugu-tugu kami. Maka porsiai. Maka posiho. Sahat rodi ujung na sugut. Di bagasan Kristus Yesus. Martangiang kami tuho. Amen.